Diyos maray na aldaw po sa Indogapos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intenciones. Thanksgiving and birthday blessings for Lucila Plandes. Thanksgiving for all blessings received and birthday blessings offered by Felix and Melit Riva and family. Thanksgiving offered by Sis Benang Bunyag, Lorna Dasian, Don Misolas and family, Ining Lumbria and family, Nitz Abio, Malu Bendicio, Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete and Evan Lawrence Rubio, Thanksgiving and safe travel of Maricor Grijalbo, offered by Melba and Felipe Grijalbo and family. Thanksgiving for all blessings received and for safe pregnancy and safe delivery of Kay Marie, offered by De La Cruz family. Thanksgiving and special intentions of family members offered by Matias family. Special intentions, prayer for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez and Benang Bunyag, offered by Bunyag family. For safety and good health of Viel Maria and Gerald Theodore Rodriguez, Carmen and Corbin Joseph Bunyag, offered by Benang. For safety, divine guidance, and financial stability of Arnaldo II and Cindy, Maria Faye Donna and Jerome Rodriguez, Michelle Angela Primavera and Arnold Corby Bunyag, offered by Benang. To pass the licensure exam of Jerome Rodriguez, offered by Iya. For safe trip from Naga to Manila on January 4, offered by Carlo Botor. For complete healing of Ramon Rabenitas, offered by Nitz Abio. For the eternal repose of the following souls, for the soul of Luan Harsha and Father Sol Sais, for the souls of all dead members of CRC and LLFCC, for the soul of Arnaldo and Arvin Arnold, offered by Benang, for the souls of Nacario, Digna, Ludivina, and Connie, offered by Felix and Melit Riva and family, for all souls in purgatory, offered by Lorna Dasian, for the souls of Lionel, Rosalina, Walterio, and for all souls in purgatory, for the souls of Roberto Buena, offered by Vanchi Alano, for the souls of Ulysses, Juanita, Monico, Felisa, Geneva, Rolando, Melissa, and Margaret, offered by Carlo Botor, for the soul of Domingo, offered by Vicenta Gapa, for the souls of Virginia, Salvador, Jaime, Pasiano Jr., and Manuel, offered by Del Fornoles, for the souls of Perfecto, Avelina, Rufino, and Brigida, offered by Matias family. Ngunya na Domingo, ang solemnidad kan Epifania, kan kagurangnan. Iyo ang pagpahayag o ang pagpahiling kan kagurangnan. Paladan itong mga nakahiling asin nagtubod, siring kan tulong mago. Nahiling ninda si Jesus na iyo ang ilaw asin kaligtasan. Si Jesucristo mananggad ang ilaw na nagbabanaag sa kadikluman nin kinaban. Idulot niya to sa misang ini ang satuyang balaog nin bagong pagkabuhay, maging ilaw kita nin kabanalan, asin katanosan sa satuyang kapwa. Ang satuyang Santa Misa pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po sa pagpuon.
umawat si Jesus, kanhanan in gabos. Punan niya tuan sa tuwang selebrasyon. Sangaran ka na makanakiasin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapo sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Merak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inoong maumika, rinurukyaw ka, sinasamba ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka. Uli ka, nakula mong kamurawayan, kahurang na Diyos, Aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na aking bukong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akitan Ama. Ika na ng pagpara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na ng pagpara kan mga kasalan kan kinapan, kapuaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, ang liwanag kan sa imong kamahalan magbangraw sa samong mga puso, nahulay kaini magkanigo kaming magbagtas sa kadikluman kaining kinaban, dangan makaabot kami sa iro kanin kaliwanagan, nadaing kasagkuran. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kay bamong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapasabot sa to ang enot na babasahon, ang manunungod sa kamaotan, na lugod ang gabos na tao, makaiba sa paglakbay, pasiring sa nagbabanaag na liwanag. Ang mahal na Diyos nagpahiling sa to sa paagi ni Hesu Kristo, ang liwanag sa kadikluman. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon.
Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Bangon, magliwanag ka, ta uminabot na an sa imong ilaw. An kamurawayan kan kagurangnan, nagsisirang sa imo. Ta uya ang diklom, nagtatahob sa daga, asin ang dulom sa katawuan. Alagad diyan sa imo nagsisirang an kagurangnan. Asin ang sa iyang kamurawayan, sa ibabaw mo nahihiling. Malakaw ang mga nasyon sa imong liwanag, asin ang mga hadi sa bangraw kan sa imong pagsirang. Mga lagkalag ka, asin maghiling, sindagabos nagkatiripon, madiyan na sa imo ang mga aki mong lalaki, maabot na hali sa harayo, asin ang mga aki mong babae, kikilikon. Dangan mahiling ka asin mabanaag, magkukunog-kunog asin mahiwas ang puso. Tamabirik pasiring sa imo, ang mga timos kan dagat, asin ang kayamanan kan mga nasyon, malaog sa imo. Aripunpon nin mga kamelyo matahob sa imo, ang mga turilyo nin kamelyo nin Midyan sa kaefa, gabusinda mahali sa saba. Bulawan asin insenso andara, kaumawan kang kagurangnan an harubay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. O Diyos, tauan sa hadi ang sa imong kahatulan, ang sa imong kasuriputan sa aki nin hadi. Hukuman niya ang si imong banwaan sa kasuriputan asin ang si imong mga dukha sa katanusan. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Mamumurak ang sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan asin ang lubos na katuninungan, sagkod sa mayo na ang bulan. Maghahadi siya, puon sa dagat, sagkod sa dagat. Puon sa salog, sa kapuruhan kan dagat. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Ang mga hadi kan Tarsis asin kan kapuruhan, magdadaranin atang. Ang mga hadi nin Sheba asin Seba, magdudulot nin buwis. Magsamba sa atubang niya ang gabos na hadi. Ang gabos na nasyon maglilingkod sa iya. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Taagawan niya ang daing sukat na nag-aarang, asin ang dukha na mayo nin minatabang. Kakahirakan niya ang dukha, asin daing sukat, asin ang kalag kan daing sukat ililigtas. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Ipinapasabot kan ikaduwang babasahon, sa satuya na ang Diyos na midbidan ninhuli kay Jesucristo, bako sanang sa piniling banwaan, kundi man sa gabos na katawohan. Kita nahali sa kadikluman, inaapod nin mahal na Diyos, na maging makusog sa pagtubod, paglaom, asin pagkamot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kung nadangog nindo ang katundan, kan pagpapalakaw kan grasya kan Diyos, na itinaos ako para sa indo, susog sa pagpahayag, ipinapaisi sako ang misteryo. Sa ibang mga kapag-arakian, dahil ini ipinaisi sa mga aki kan mga tao. Siringon yan na ihinayag sa banal niyang apostoles asin mga propeta. Sa espiritu na ang mga hintel kapwa paramana, kapwa hawak, kahiras sa panuga kay Kristo Jesus, huli kan Ebanghelyo.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan mahal na Ebanghelyo. Ani kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Mateo. Samurawayan sa imo kagurangnan. Pagkamundag ni Jesus sa Bethlehem, Judea, kan mga aldaw ni Hading Herodes, uya mga mago hali sa sirangan nagtunga sa Jerusalem na ansabi, hain sinamundag na hadi kan mga Hudiyo. Tanahiling mi an sa iyang bituon sa sirangan, asin nagdigdi kami sa pagsamba sa iya. Pagkadangog kay ni napurisaw si Hading Herodes asin man ang bilog na Jerusalem kay banya, kaya tinipon ang gabos na puon na padi sa mga iskriba kan banwaan. Inusisa ninda sa inda kung sain ang Kristo mamumundag. Nagsimbag sinda sa iya sa Bethlehem, Judea. Tasiring nga nasusurat sa propeta, asin ika Bethlehem, daga nin Huda, bako ka ang pinakasadit sa mga darakulang syudad nin Huda. Tahali sa imo maluwas ang leader na magpapastor kan banwaan kong Israel. Dangan si Herodes hilom na inapod si mga mago. Inisi sa inda, si panahon na nagsisirang si bituon, asin pagsugo niya sa inda sa Bethlehem, nagsabi, lakaw, maigot ka mong manhapot dapit sa sadit na aki, asin pagmako anindo, usipan nindo ako, tanganing makaduman man ako, asin makasamba sa iya. Pagkadang sa hadi, sinda naghali, uyan bituon na nahiling ninda sa sirangan nanginginutan sa inda. Sagkod na makaabot asin maguntok sa ibabaw kan namumugtakan kan sadit na aki. Pagkahiling kan bituon na sindang maray. Paglaog sa harong, nahiling nindaan sadit na aki, yaon ki Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda asin nagsamba sa iya. Binuksan ang sa indang mga kaban, nagdulot sa iya nin mga regalo. Bulawan, insyenso, asin mira. Pinatanidan sa pangaturugan na dai magbalik ki Herodes, nagpuli sinda sa saindang runa, ibang dalan an inagihan. Marahay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Ngunya na aldaw ipinagsiselebrar niya to an solemnidad kan Epifania kan kagurangnan. An pagpahayag ni Kristo bako sana sa Israel kundi sa gabos na nasyon. Ang Ebanghelyo nagpapahiling sa tuya nin tulong importanteng persona. Ang mga mago, si Hading Herodes, asin ang mga taga-Jerusalem. Lambang saro sa inda, nagre-representar nin simbag sa presensya nin Diyos, na sagkod ngunyan totoo sa satuyang kinaban, lalo na sa satuyang kamugtakan asin nasyon. Ang mga mago, dayuhan. Bako sinda
kabilang sa mga piniling banwaan. Alagad sinda bukas an isip, nagahanap asin mapagmangno. Sinunod ninda ang bituon, binayaan ang komportable asin siguradong buhay, ulita nagtutubod sinda na ang katotohan, sulit ang pagbaklay. Kan manumpungan ninda ang aki, mayo sindang kinuasa sa iya. Imbis nagdulot sinda kan sa indang mga regalo asin nagpuli na bago na ang pagkatawo na nag-agi sa ibang dalan. Sa ibong nalado, si Herodes, nagre-representar kan takot, kapangyarihan, asin pansadiring interes. Naghapot man siya siring sa mga mago, hain ang namundag. Alagad, bako hulita gusto niyang magsamba. Gusto niyang proteheran ang sa iyang posisyon, maski ang karibay kaini, iyo ang buhay nin mga inosente. Makamundo nan ugaling ini bako sana sa ebanghelyo manunumpungan, yaon ini sa satuyang kinaban ngunyan. Kung hihilingon taan moral na sitwasyon sa ngunyan, mahihiling taan mga mago asin si Herodes sa satuyang kapalibutan asin mga kaibahan. Nakakahiling kita nin mga tawong danay na naghahanap kan katotohan, hustisya asin karahayan. Mga ordinaryong Pilipino o namamanwaan na padagos na nagtatrabaho nin matanos, nagaataman sa saindang pamilya, nagtatabang sa mga nagtitios, asin naglilingkod sa ibong kan kasakitan. Sindaan mga modernong mago na nagsusunod sa liwanag maski masakit ang dalan. Alagad nahihiling taman ang diklom ni Herodes. Arog kan korupsyon, abuso sa kapangyarihan, indifference o kawaranin pakiaram sa mga dukha, pagmanipular kan katotohan asin violensya tumang sa dignidad nin tawo. Dakula nagsasakit huli taan mga desisyon ginigibo, bako para sa ikararahay kan gabos, kundi para sa pansadiring interes. Siring kay Herodes, may mga tao na mas natatakot mawaranin kapangyarihan kaysa mawaran nin konsensya. Ang mga taga-Jerusalem sa Ebanghelyo, maninigo man tawanin atensyon. Sinda, napurisaw, alagad mayo sindang ginibo. Aram nindaan kasuratan, alagad day sinda naghiro. Initibaad ang pinakadelikadong simbag sa gabos, ang kawaran nin pakiaram. Sa satuyang panahon, dakol ang napupurisaw pag-abot sa inustisya, katiusan, asin pagsakit. Alagad, pinipili niya to ang magtuninong, magpabaya, o itong inaapod niya tong apathy. Sinasabi ta, arog talaga kayan ang buhay. Dangan, minapadagos kita. Kaya ni Pipania, hinahamon kita nin sarong kaisipan. Kung si Kristo'y pinahayag na, paano kita minasimbag o masimbag? Siring daw kita sa mga mago, andam na maghanap, magsakripisyo asin baguhon ang sa tuyang dalan. O siring daw kita kay Herodes, pinoproteheran ang sadiri kaysa kan iba. O siring daw kita kan mga taga-Jerusalem, aram ang katotohan, alagad abong maghiro. Ang bituon padagos nagsisirang ngunyan, nagsisirang ini sa kurahaw kan mga dukha, sa apod para sa integridad, sa pagmaot nin katuninongan, asin sa lambang imbitasyon na pilion ang tama. Padagos na
ipinapahayag ni Kristo an sa iyang sadiri, bako sa mga palasyo nin kapangyarihan, kundi sa kapakumbabaan, sa kaluyahan, asin sa mga nasa gilid kan sosyudad. Bilang mga namamanwaan na Kristiyano, an Epipania, nag-aapod sa to na idulot an sa tuyang sadiring mga regalo. An bulawan na simbolo kan buhay na may integridad, asin katanusan. An insenso na simbolo kan pagpamibi, pagtubod, asin pagtitiwala sa Dios. Asin an mira na minasimbolo kan sakripisyo, pagmamalasakit, asin pagisumaro sa mga nagsasakit. Asin siring kan mga bago, lugod magpuli kita sa ibang dalan, bago na an puso, binuhay an konsensya, asin igwang commitment na maging liwanag sa sarong banwaan na naghahagad o naghahangad nin paglaom. Day kita nanggad magpundo sa paghanap sa aki. Asin kun manumpungan ta siya, lugod tunay kitang magsamba, bako sana sa satong tataramon, kundi sa bilog niya tong buhay. Amen. Matindog po. Ipahayag niya to ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan. Kagimo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangikaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan kabus, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kadikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaibakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat din mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa liwanag nin sarong bituon, ang Diyos na makakamhan nagiya sa mga mago sa lugar na namundagan kan umboy na si Jesus. Hagadon tamanan sa iyang pagantabay, mantang dinadara niya to sa iya ang satong mga kahagadan. Sa lambang pag-arangan sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, giyahan kan kagurangnan sa saindang paghinguwa na darahon si Kristo sa gabos na nasyon, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satong paglakbay, pasiring sa Diyos, warasan kita kang grasya na magiyahan kang liwanag kang ebanghelyo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naglalakbay asin mga harayo sa saindang harong, danay na antabayanan kan Diyos,
asin ilikay sa mga katibaadan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa satong komunidad, makamati kang imbong kang Diyos no na pagkamuot, dawa sa saindang kahilangan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niyatong gadan, urog na sa mga mugtakan niyatong ipamibi mag-ako kang katuninungan, asin kaugmahan, sagod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa pagpahayag mo sa mo kan aki imong si Hesus Kristo. Warasan na magdanay kaming bukas sa Espiritu nin sa iyang katotoohan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindo po. Magpamibi ka mamatugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, makumanlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami akuhaan sa mga atang na kinunsagra sa atubang kan pagpahiling kan bugtong mong aki, asin mga tinagba nin mga nasyon tanganing ipagpintakasian pag-umaw sa imo, asin mangyari sa mo ang kaligtasan na dayong kasagkuran huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhana dayong kasagkuran. Huli tangon yan, ipinahayag mo kay Kristo ang misteryo mansanakan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkatawaming magagadanon. Binago mo kami sa kamurawayan, kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya, kay bakan mga angeles asin arkangheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, sin kay bakan gabos na lang ito na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bongan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, ang sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring yambot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat. Binaakini asin itinaw sa mga disipulos na ansabi, magako kamagabos asin magkakankaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuhan niya manin kalis asin girari pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako kumagabos asin mag-inom kay ni tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay pangan sa mong Papa si Leon, singan sa mong obispo si Rex Andrew, singan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkani kumagin kaheras kan buhay na dayong kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay ba ni asin sa iya sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduhan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Sa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya, ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan,
Warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maog mga paglawom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na Seso Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa Indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninongan. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kaming binago kan banal na kakano, nag-aarang kan sa imong pagkaherak, tanganing anbituon kan sa imong katanosan, danay na magbangraw sa samong mga isip, asin ang samuyang yaman lugod, yaon sa pagmidbid sa imong huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat asin sa anunsyo. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante mo niyan is si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang sa tuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, Engineer and Mrs. Stephen Balang and family, as in Mr. and Mrs. Felix Riva and family. Pasalamatan taman po ang mga nagbasa, ang ministro laiko, asin ang gabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa inyo gabos. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-ayre kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Dios. Ang Dios na nag-apod sa indo hali sa kadikluman pasiring sa iyang makangalas, na kaliwanagan, mabuot, na magpabulos sa indo kan sa iyang bendisyon, asin pakusugon ang sa indong mga puso sa pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Amen. Asin huli ta masarig kamong nagsunod kay Kristo nangunya na aldaw nagpahiling sa kinaban bilang ilaw na nagliliwanag sa kadikluman, maghimo sa indo na magin ilaw sa indong mga tugang. Amen. Mantang sa pagtapos din paglakbay, makaabot kamo sa iya na hinanap kan mga mago sa nahiling na bituon, asin sa dakulang kaugmahan nako anindaan ilaw nagikan sa ilaw si Kristong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhanan Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misalakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos.